Autopatrull. Tere õhtust, Charlie. Hei, vaata ette. Sa jätsid oma nokka üles ja tundub, et see jääb elektrijuhtmetesse kinni. Oi ei, mööda seda juhet liigub kogu tänavalaternaid ja valgusfoore toitev elekter. Ära muretse, Charlie. Ma olen kindel, et saame selle korda teha. Aga teeme parem ruttu. Tundub, et need autod muutuvad juba üksteise peale vihaseks. Hei, Matt! Hei, Frank! Just teid me otsisimegi. Ristmikul on kõik tuled ära kustunud. Seal valitseb täielik pimedus. Ja kõigele lisaks on seal ka liiklushummik. Vaata, Charlie! Matt ja Frank tulid sulle appi. Charlie'l on väga kahju, et ta selle elektrijuhtme alla tõmbas. Ta ei teinud seda meelega. See oli õnnetus. Charlie, ära nukrutse! Me kõik teeme vahel vigu. Tundub, et Mattil oli nii kui nii sinu abi vaja. Sa võid aidata tal asjad oma kohale tagasi panna. Kas sa saaksid aidata Matti liikluse suunamisel, kuni Frank läheb ja laenab puksiirauda Tomilt mõningaid tööriistu? Hei, Tom! Vabandust, et sind tülitame, kuid autolinna ristmikul läks elekter ära, sest elektrijuhe tuli pistikupesast välja. Kas sul on midagi, millega ma võiks seda parandada? See on just see, mida kaabli pistikupessa ühendamiseks vajame. Aitäh, Tom! Matt, sa said liikluse reguleerimisega suurepäraselt hakkama. Sa peaksid vaikselt lõpetama hakkama. Frank on tagasi ning ta sai tulede parandamiseks vajaliku osa. Tundub, et Frankil on nüüd Charlie abi vaja. Charlie, kas sa saaksid juhtme Frankile anda? Hästi! Nüüd tuleb vaid Franki osa, mille ta Tomilt sai juhtmega ühendada. Suurepärane sõbrad, te saitegi hakkama. Mattil on õigus.
Charlie, nad ei oleks saanud seda ilma sinu abita teha. Sa küll eksisid, kuid aitasid tekitatud segaduse kõrvaldada. Hästi tehtud! Autopatrull! Oh, vau! On suur võidusõidupäeva autolinnas! Ja tundub, et kohalikul võidusõiduautol Jerryl on nüüd võimalus võita. On palju pealtvaatajaid. Oh, vaata! Seal on Matt ja Frank. Kas teile meeldib võidusõitmine? Tore! Jerry juhib! Oi ei! Mis toimub Jerry rattaga? Tundub, et see võib ära tulla. Oi ei, see on ära tulnud. Midagi kummalist toimub. Ja näib, et Matt ja Frank arvavad samamoodi. Kas sa lähed uurima? Hästi! Hei, seal on Jerry. Võibolla peaksid sa enne temaga rääkima. Hea küsimus, Matt. Jerry, kus kohas sa enne võistlust olid? Sa olesid rehve täis pumbata? Hei, boksi peatuse Piit, kuidas sul läheb? Sinu mutrivõti on varastatud? Millal see juhtus, Piit? Just pärast Jerry rehvide pumpamist? Tundub, et teil on kaks müsteeriumit lahendada. Kas oled Franki näinud? Oi, see on ulakas tsaik. Ta hoiab mutrivõtit. Ja ta parasjagu kasutab seda rataste lahti võtmiseks. See peaks küll Tyleri teod peatama. Milline ülbus! Ta proovib põgeneda! Tyler ei saa põgeneda, kui Matt teda taga ajab! Hästi! Ta püüab ta kinni! Oota! Ta suundub väljapääsu poole! Ta pääseb minema! Mis viga on, Tyler? Kas õnn on otsa saanud? Hea töö, Frank! Tyler ei saa kuskile minna, kui seda väljapääsu blokkeerisid. Just nii, Tyler! Anna mutrivõti siia! Äkki on meil aega Jerry parandamiseks enne järgmist võistlust. Mattil on häid uudiseid. Me leidsime su kadunud mutrivõtme. Ülbik Tyler võttis selle ja kasutas seda autorataste lahti võtmiseks just nagu Jerryl. Tore! Piit arvab, et ta saab su enne järgmist võistlust ära parandada. Jerry, see masin tõstab su üles, et Piit sinu ratteid vahetada saaks. Hea mõte, Piit! Veendume, et Jerry rattad seekord ära ei kukuks. Õnn kaasa järgmisel võistlusel, Jerry!
suurepärane töö. Sa andsid Piiti mutrivõtme tagasi ja leidsid ka selle varga üles. Kas sa nüüd vaatad järgmist võidusõitu? Piisavalt võistlust ühe päeva jooks. Mis? Kahju, Tyler. Võibolla annab see sulle õppetunni. Hästi tehtud, Matt ja Frank. On aeg koju puhkama minna. Autopatrull! Hei, Flavi! See on ikka väga raske koorem, mida sa vead. Kas oled kindel, et sellega on ohutu üle silla sõita? Flavi, võibolla pole see piisavalt tugev. Oh-oh! Tundub, et see koorem oli silla jaoks liiga raske. Ja nüüd oled sa kinni. Kutsume parem Mäti ja Franki sulle appi. Hei, Semud! Meil on teid sillale appi vaja. See kukkus kast ja ootab Flavi raske koorma tõttu kokku. Ning nüüd on ta kinni. Lisaks ei saa silda ületada ka Kraana Charlie. Flavi, ära muretse. Matt ja Frank on nüüd siin. Ja tundub, et neil on päästeplaan olemas. Flavi, enam ei lähe kaua. Hildeke, tundub, et Flavi on ka Matti ja Franki jaoks liiga raske. Frank, kas sul on mõtteid? Loomulikult. Meil tuleb Flavi koormat vähendada ning alles seejärel proovida ta sillalt ära tõmmata. Aga kuidas? Hea mõte! Charlie, kas sina saaksid seda teha? Tundub lihtne! Üks! Kaks! Kolm! Neli! Viis! Nüüd peaks Mattil ja Frankil olema palju lihtsam Flavi katkiselt sillalt ära tõmmata. Flavi, see töötaski! Te päästsite, Flavi! Oot! Äkki saame neid materjale, mida Flavi vedas kasutada uue silla ehitamisel! Charlie, kas sa arvad, et saaksid sellega hakkama? Mitte veel, Charlie! Eesmalt tuleb blokid paika panna! Just nii! Pane esmalt blokid paika!
Nüüd on aeg mõned metalllehed plokkidele laotada. Hästi tehtud, Charlie! Sa ehitasid uue silla! Suurepärane meeskonnatöö! Kõik on taas ohutu ning meil on kuni uue silla valmimiseni asendus olemas! Varsti näeme! Autopatrull. Tere hommikust, Jeremy! Ma näen, et sul on tühi ref. Oota Tomi järel, et ta su ära parandaks. Mis mõttes sa leia Tommi? Kas ta on kuskil siin oma garaasis? See on imelik. Ära muretse, Jeremy! Ma kutsun autopatrulli siia vaatama. Hei Frank! Hei Matt! Me vajame teie abi. Näib, et Tom on kadunud. Võibolla sa otsib mööda tänavaid ja küsid, kas keegi on teda näinud. Sõbrad, kas olete Tommi hiljuti näinud? Jeremy vajab refivahetust ja me leia Tommi üles! Viimati nägid sa teda täna hommikul suure seljakotiga minema kihutades. See on imelik! Huvitav, mille jaoks tal seljakoti vaja on! Ja miks ta kiirustas? Matt, sa arvad, et ta läks reisile? Ma arvan, et siis ta oleks meile ju öelnud. Hei, Hector! Me proovime müsteeriumit lahendada. Me ei leia Tommi. Kas sa oled teda näinud? Sa oled! See on tore! Kus kohas? Nägid teda täna hommikul autolinnast välja sõitmas? Hea idee, Matt! Sina ja Frank saate Penni külastada. Ta elab kõige kaugemal, kui Tom autolinnast lahkus, pidi Penn teda nägema. Aitäh, Hector! Oi ei, Matt! Sul on ref tühi! See on kohutav! Mis me nüüd teeme? Frank, ma ei usu, et sa seda kuidagi parandada saad. Sul pole õigeid vahendeid. Ainult Tommil on. Ja ta on kadunud. Te mõlema tulete Mattiga piisavalt raskelt töötanud, et nüüd ei tohiks enam alla anda. Mis on, Frank? Kas sul on idee? Sa arvad, et Matt peaks siia jääma ja sina lähed üksi ning jätkad otsinguid? Sul on õigus. See on parim asi, mis me praegu teha saame. Läki!
Otsime Tommi üles! Hei, Ben! Hei, Harvi! Kas nägid Tommi hommikul autolinnast välja sõitmas? Ah soo! Sa olid täna hommikul linnast väljas ja just jõudsid tagasi. Harvi, kas sa nägid täna hommikul Tommi? Kas sa nägid teda sõitmas uue autokooli poole, mis asub linnast väljas? See on imelik! Tommi vaja sõidutunde! Frank! Ma arvan, et sa pead kooli sõitma, et näha, mis toimub. Seletab kõik. Tom viis oma poja esimesele koolipäevale. Milline kergendus? Tom, me ei teada, mis sinuga juhtus. Hea detektiivi töö! Müsteerium on lahendatud. Tom, meil on sulle autolinnas paar tööd. Jeremil ja Mattil on rehvid tühjad ja nad vajavad sinu abi. Tuleb tegusöö. Varsti näeme. Hüvasti. Seal on Matt ja Frank. Tundub, et nad märkasid midagi. See on küll imelik. See on väike roosa auto Suusi. Mis müra küll see on? Oh, Kärri! Kas sa saaksid Suusile appi tulla? Aitäh, Kärri! Suusi, kas sinuga on kõik korras? Mis sinuga juhtus? Sa ei tea, mis juhtus, sest sa magasid sel ajal. Väga kummaline. Ja Kärri, sa nägid täna hommikul ka teisi külili autosid. Ära muretse, Suusi! Matt ja Frank asuvad öövalvesse, et võtta vahele, kes iganes seda teinud on. Siin ongi meie detektiiv, peitmas end pimeduses. Ja siin on Suusi, kes on kiirelt unne suikunud. Siiani tundub kõik tavaline. Kas tema võiski kurikael olla? Oi, see on Kärri! Ta ei kuule meid! Kärri! Hei, Kärri! Ta magab! Kärri, ärka üles! Sa oled kuutõbine!
kõik on korras, Kärvi. Sa oled kuutõbine. Suusi, sa oled nüüd ohutuskohas. Suusi, Kärril on väga kahju. Kärvi, äkki sa peaksid rattalukku kasutama hakkama, et sa ei läheks enam öösel seiklema. Hea idee! Mine ja pane enda rattad lukku. On aeg magama minna. Suusi, kas sul on aeg uuesti magama heita? Head ööd, Suusi! On olnud väga seikluste rohke öö. Ma olen kindel, et ka teie kaks peaksite nüüd magama. Head ööd, Matt! Head ööd, Frank! Ja head ööd, Gary! Ära enam unes kõnnin!